Salut l'univers et bienvenue dans le monde selon Carl. Je suis syntonisé au 98,5 FM avec Isabelle Crête. 16h15 minutes et 15 secondes. Qu'est-ce qui est important? Avec ce recours-là, c'est le nombre de personnes que ça vise. Ben oui, c'est sûr! Ben regarde, le recours collectif, t'as entendu? Pour le procès international de François Legault, Isabelle Rachetée, Trudeau, Sophie Grégoire, de Joe Biden et de Jill Biden, d'Anthony Fauci, de Theresa Tam, de Caroline Quash, de Dr. Horacio Arruda, ainsi que Daniel McCann, ainsi que Carl Weiss, Dessert, Marquis, Olivier Bernard, qui d'autre? Dessert, de Weiss, Alain Papocar, qui y avait d'autres aussi, il me semble. Emmanuel Macron, Régine Macron, Olivier Véran, Valérie Plante, Régis Labaume, Bruno Marchand, ainsi que tous les autres élus, Xi Jinping, Kim Jong-un, Vladimir Poutine et Volodymyr Zelensky, entre autres Netanyahou et Abbas, pour leur crime de guerre, crime contre l'écologie,